1. september tähistab uusi algusi, uute teadmiste ja oskuste algust, uute suhete ja uute tunnete algust, muutuste algust. Õppimine muudab meid. Muudab meie teadmisi, oskusi, hoiakuid. Uute teadmiste, loodud seoste ja muutunud hoiakute kaudu muutume paremateks inimesteks. Sest olles teadlikumad, on meil vähem hirme ning rohkem mõistmist. Me oskame paremini otsida, täpsemalt ja rohkem küsida ja selle kaudu ka paremaid lahendusi leida. Õppimine võib olla mänguline, kuid kindlasti nõuab õppimine ka pingutust, keskendumist, tööd. Õppimine nõuab pidevalt väiksemaid ja suuremaid eneseületusi, vaid nii avardame oma võimete piire. Inimene on kõik võimas, kui ta suudab keskenduda, pingutada ja teadlikult tegutseda oma eesmärkide nimel. Kõik on võimalik. Samas, areng on alati teekond, oma tõusude ja mõõnadega. Kui tahad vallutada Everesti, siis pead teadma, et enne tippu tuleb esmalt jõuda baaslaagrisse, valida sobiv marsruut ning läbida ka vahelaagrid. Tuleb varuda kannatust ning anda endale aega kohanemiseks. Ikka ja jälle laskuda, et siis taaskord tõusta. Vahelaagrid läbimata ei ole võimalik tippu jõuda. Õppimise juures mängib usk väga suurt rolli. Nii õppija usk endasse ja oma võimetesse, kui ka õpetaja ja teiste lähedaste usk õppijasse. Meie roll, kes me seisame õppija kõrval, on hoida usku, toetada, innustada, vajadusel lahendustele suunata. Ei ole olemas lahendamatuid olukordi. Vahel võtab lahenduseni jõudmine lihtsalt aega ja vajab koos mõtlemist. Kui vaja, pidage nõu. Näiteks koolipsühholoogiga tasuta nõuandeliinil 1226. Uskuge mind, õppimine teeb õnnelikuks ja muudab maailma paremaks paigaks. Häid uusi algusi meile kõigile!